Tamai, mau fakamālō kiate koe ʻi he faingamālie ʻo e moʻui ʻoku mau kei ʻinasi ai, fakaʻosiʻosi e taʻu ko eni. Mau kole ki he ʻOtua ke tokoni mai muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ke hiko e veve mo e ngaohaʻa kotoa pē ʻo e kovi mei homau loto, kae lava ke mau tali angavaivai hoʻo folofola, ʻa ē ʻoku ne mafai ke fakamoʻui homau laumālie. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻOku ou kole ke u hūfanga atu pē he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa aofaki atu pē mei he fale ni, kae ʻatā muʻa mau maʻu ha palu fakahoko atu ʻetau polokalama ko eni e lotu Tohi Tapu. ʻA e lotu ʻoku fakahinohino kitautolu ki ai, meʻa ke tau tui ki ai, mo e meʻa ke tau moʻui ʻaki mei he Tohi Tapu. Ko e hala ia kuo tofa ʻe he ʻOtua ke tau fou ai mei taimi ki ʻitāniti. Pea ʻoku ou talitali lelei kimoutolu kotoa pē ʻoku tau faʻa felongoaki he polokalama ni, kimoutolu ʻi Tonga ni kae ʻumaʻā muli na foki. Tau fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻetau kei maʻu e monū ʻo taimi ke teu ai ʻetau moʻui ki ʻitāniti. Pea ko ʻetau teu ʻoku fai, ko e mātuʻaki pau ke fō hotau kofu fakahinehina ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Tau fanongo mai eni he tohi Ngāue, hangē pē ko ʻetau ngaahi polokalama, tau fakaʻosiʻosi e taʻu ni, pea mo e tohi Ngāue, pea ko e vahe 26 eni ʻoku tau aʻu mai ki ai, pea ko e fehuʻi mahuʻinga ʻoku ʻomai kiate kitautolu ʻe he vahe ko eni, he ʻoku pehē ni, ko e hā ʻa e moʻoni ʻoku fakamatala heʻetau lotu ki he maama ko eni? Ko e hā hono lelei ʻo e lotu tau kau ki ai, ʻa e lotu ʻa Kalaisi, ʻa ē ʻoku tau kau ki ai, ʻoku lau he himi, ko e lotu lelei naʻe haʻu mo Sīsū. Ko e hā hono lelei, koeʻuhi ke tau lea ʻaki e maama ko eni, tuʻu ʻa Paula he Ngāue vahe 26 he ʻao ʻo e fakatahaʻanga fakapuleʻanga. Tuʻi ko e kōvana mo e kau ʻeikitau, ko e tau pehē ko ʻene lea eni he puleʻanga. Fakataha e puleʻanga pea mo e, ke pehē mo e kau maʻu mafai ai ʻo e lotu, kinautolu, nau fakatahataha mai. Pea ko e fakamoʻoni eni ʻa Paula ki he mahuʻinga ʻo e lotu ʻa Kalaisi, pe ko e lotu fakakalisitiane. Pea ko e meʻa ʻe tolu ʻoku tau ako ai, fokotuʻu mai ai kiate kitautolu ʻe he vahe ko eni. Ko e ʻuluaki ʻoku pehē ni, ʻoku fakamoʻoni e lotu ʻa Kalaisi ki hono kovi ʻetau moʻui ʻi muʻa. Pe ʻoku fakamoʻoni ʻetau moʻui fakakalisitiane, ko e lotu faka-Kalaisi ia, ʻetau moʻui fakakalisitiane, ki hono kovi ʻo ʻetau moʻui ʻi muʻa. Mahino ʻoku tau tuʻu eni ko e kau Kalisitiane kitautolu, tau sio fakafoki hangē ko Paula ʻi he talanoa ko eni, pea ko e veesi ʻuluaki ki he 11, Ngāue vahe 26, fanongo pē kau lau atu. Pea meʻa ʻa ʻAkilipa kia Paula, ʻoku ngofua ke ke lea ke tau kapoʻi koe. Pea hanga leva ʻa Paula ʻo mafao atu hono nima ʻo kamata ʻene fakamatala, ʻE Kingi ʻAkilipa, ʻoku ou lau ko hoku monū ʻete tuʻu ʻi ho ʻao he ʻaho ni ke fai ʻete fakamatala ki he ngaahi meʻa kehekehe ʻoku fakahopo ai au ʻe he kakai Siu, koeʻuhi ko e potopotoʻi koe ʻi he ngaahi tōʻonga kotoa pē ʻa e kakai Siu, mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻū ki ai honau loto. Ko ia, ʻoku ou kole ke ke kātaki ʻo meʻa lelei mai kiate au. Ko e anga ʻo ʻeku moʻui talu ʻeku talavou, ʻio, ʻa ʻeku anga mei he kamataʻanga ʻi he lotolotonga ʻo hoku kakai ʻoʻoku, pea ʻi Selusalema foki. ʻOku lau ʻilo ki ai ʻa e kakai Siu kotoa pē, he kuo nau ʻilo au mei muʻa. Pea ka ne nau loto ki ai, ʻe faingofua ʻenau fakamoʻoni. Naʻa ku kau ki he faʻahi ʻoku tuʻu ki muʻa ʻi he fakamamafa ki he ngaahi mingimingiʻi meʻa ʻo ʻetau lotu. ʻIo, naʻa ku nofo ko e Fālesi. Pea naʻa mo eni, ko e meʻa ʻoku fakahopo ai au ko ʻeku ʻamanaki ki he talaʻofa naʻe fai ʻe he ʻOtua ki heʻetau ngaahi kui. ʻA e talaʻofa ko ia ʻoku fakaʻukuloa ai ʻe hotau ʻū matakali ʻe 12 ʻa e fai ʻo ʻenau lotu ʻi he pō mo e ʻaho. Ko ʻenau ʻamanaki hokosi ʻe tuʻi, ko e ʻamanaki ko ia ʻoku fakahopoa ai au ni ʻe he kakai Siu foki. ʻOku fēfē nai hoʻomou lau ʻa e fokotuʻu ʻe he ʻOtua ʻa e pekia, ko e meʻa he ʻikai ala tui ki ai? Ko ia, naʻe hā kiate au ʻoku totonu ke u ngāue lahi ke taʻofi ʻa e huafa ʻo Sīsū mei Nāsaleti, ʻa ia naʻa ku fai foki ʻi Selusalema. Pea ko e tokolahi ʻo e faʻahinga tapu naʻa ku ʻai pilīsone ʻe au, he naʻe fakangofua mai ʻe he houʻeiki taulaʻeiki, pea ʻi he fai honau tāmateʻi naʻa ku hikinima ki ai. Pea tuʻo lahi ʻeku tautea kinautolu, ʻeku fakatotofu e ngaahi falelotu, ko ʻeku fakamamahiʻi kinautolu ke nau talakaaʻi ʻa e ʻEiki. Pea naʻe pehē fau ʻeku kālili kiate kinautolu, ko ia naʻa ku fakafeʻātungia ʻo aʻu ki he ngaahi kolo muli foki. Ko e folofola tonu ia hotau ʻEiki, fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. ʻA ia, mahino ʻaupito mei he veesi 11 ko eni, ʻoku fakamoʻoni ʻa e lotu ʻa Kalaisi ʻi heʻetau moʻui ki hono kovi ʻetau moʻui ʻi muʻa. Lau ʻe Paula ko hono monū ʻene faingamālie, ko hotau monū, hotau faingamālie ke fakamatala ai ʻetau moʻui fakakalisitiane ki he maama ko eni. Fakafetaʻi ʻaho ni, Faingamālie ko eni he mītia sōsiale, mo e ngaahi meʻa naʻe ʻikai ke tau maʻu ʻi muʻa. Pea mālō pē ʻoku maʻu e faingamālie ia ai, ʻikai ngata pē ʻiate kitautolu ke tau tuʻu ʻo fakamatala ʻa e moʻoni ʻo e lotu ʻa Kalaisi ʻoku tau kau ki ai pea tau moʻui ai. Ka ʻoku hū mai ai mo e kakai ʻoku ʻikai ke nau tui kinautolu ki he lotu ʻa Kalaisi pea ʻoku nau feinga ke fakatonuhiaʻi ʻa e ngaahi tokāteline taʻefakakalisitiane ke muimui mo tui ki ai ʻa hotau kakai he ʻaho ni. Kae kehe, pe ko fē potu ʻoku ke maʻu faingamālie ai, ko hotau ngaahi fāmili foki ko hotau ʻuluaki potungāue ia. ʻOku taau kiate kitautolu ke tau ʻuluaki fakamoʻoni ai. Ko e hā te ke tuʻu hake ai koe ʻo ʻalu ki falelotu, ko hoʻo ʻalu ʻo fai hoʻo kiʻi malanga ai, ka ʻoku ʻikai te ke fai ʻe koe hono tataki hoʻomou lotu fakafāmili ʻi ʻapi. Ko e feituʻu ia, ko e faingamālie ʻoku ke maʻu he ʻaho mo e pō, ke ke fakamoʻoni ai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ʻene hanga ʻo tauhi koe mo e kiʻi fāmili. Pea ʻoku tuʻu ʻa Paula ʻo lau koloa. Ko hono monū ʻoʻona eni. Ko ʻAkilipa ko eni ʻoku tuʻu ʻa Paula fakamoʻoni ʻi hono ʻao mo Pelenaise ko e Siu. Pea ko hono ʻuhinga ia e fiefia ʻa Paula ʻoku ne pehē, ko hono monū ʻa e faingamālie ke fakamatala ʻene moʻui ʻi he ʻao ʻo e tuʻi mo e kau kōvana mo e kau ʻeikitau mo e ʻao ʻo e puleʻanga. Ko hotau monū e faingamālie ke tau maʻu. Hangē ko e faingamālie ko eni ʻoku ou maʻu pea ʻoku ou fakamālō lahi ʻaupito ki he fale ni, ki he fakafaingamālie polokalama ko eni, ke fai ai hono fakamatala ʻo ʻetau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ʻoku lau leva ʻe Paula ki ai. Lau ki heʻene moʻui he kuohili naʻe nofo ko e Fālesi, tauhi e mingimingiʻi meʻa kotoa pē ʻo e lotu. Naʻe tui ki ai, ʻo aʻu ʻene tui ki ai, ki heʻene ngāue lahi ke taʻofi mo fakafepaki ki he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa Sīsū mei Nāsaleti. ʻA ia ʻoku talamai naʻa ne fai ʻi Selusalema, fakangofua he houʻeiki taulaʻeiki, ʻoku mahino naʻe kau ʻa Paula ia he Sanetalimi, pe ko e fakatahaʻanga pule ko ē ʻo e siasi, naʻe kau ʻa Paula kau maʻu lakanga ai, koeʻuhi ke ne maʻu ngofua ke ʻalu mei. Ka ʻoku fakamoʻoni ia ki heʻene tōʻonga moʻui ʻi he kuohili. Ko e taha foki e ngaahi fakaʻilonga ʻo e liliu moʻui ʻa e Kalisitiane, ʻoku ne fehiʻa ki heʻene moʻui ʻo e kuohili. Hangē ko Paula, ʻa ia ʻoku sio fakafoki ʻa Paula, naʻa ne mateakiʻi ʻe ia e lotu ʻene mātuʻa. Pea ʻoku sio ko e meʻa mahuʻinga eni kiate kitautolu, tau faʻa sio tautolu ia ʻo pehē, ko e moʻui motuʻa, konā mo e ngaahi meʻa pehē. Ka ʻoku sio ʻa Paula ko e moʻui motuʻa, ʻetau tauhi fakatuʻasino e lotu, hangē ko e meʻa naʻa ne fai ko e Fālesi ia. Naʻe ʻikai liliu ʻene moʻui ʻana, naʻe haohaoa ʻene tauhi ʻana ia e folofola ʻa e ʻOtua. Ne fakamatala pē ki ai ʻia Filipai vahe 3. Ki heʻene moʻui ko ē ko e Fālesi, ka lau ki he lao, haohaoa ʻene tauhi, naʻe māʻoniʻoni ʻene tauhi e lao. Ka naʻe ʻikai ke liliu ʻene moʻui ʻana ia ai. Pea ko e fakaʻilonga e Kalisitiane, ʻoku tau tuʻu ʻo fakamoʻoni he ʻao e kakai kotoa pē ki hono kovi ʻo ʻetau moʻui ʻi muʻa. Tatau pē pe ko e moʻui naʻa ke ʻi ai, pe ko e konā, pe ko e haʻu mei he puipuituʻa pehē, pe ko e moʻui pē ko eni tauhi lotu pē ia mo e tauhi hono ngaahi fatongia, ʻo ke fakakaukau te ke maʻu e lakanga e siasi, pe ko e lakanga malanga, pe ko e hā e ngaahi meʻa ko ē pehē tokua te ke ngāueʻi ai ho fakamoʻui. He ʻoku ou ʻilo, ko e ʻuhinga lahi ia ʻoku ʻoho ai e kau finemātuʻa ki he lakanga malanga, ʻoku nau fakakaukau tokua te nau maʻu e moʻui taʻengata, koeʻuhi ko ʻenau fai e foʻi fatongia, ko e mo e lakanga faifekau tokua, kau fefine, ko e pehē ko e foʻi lakanga mahuʻinga ia fakalaumālie ia, foʻi ngāue fakalaumālie te nau fai ke nau maʻu e moʻui. Ka ʻoku ʻikai. Koeʻuhi ko e meʻa naʻe nofo ʻa Paula he kuohili, naʻa nau tauhi fakatuʻasino pē ʻa e ngaahi meʻa ʻo e lotu. Naʻe teʻeki ai ke liliu ʻenau, naʻe teʻeki ai ke nau tukulolo kakato. ʻA ia ko e meʻa tatau naʻe hoko ki he kau Fālesi ʻoku lau ki ai ʻa Sīsū ko ē he tohi Mātiu. Naʻe talaange pē ʻe Sīsū ki heʻene kau ako, he malanga ʻe moʻo, kapau he ʻikai ke fakalaka atu hoʻomou māʻoniʻoni he māʻoniʻoni ʻa e Fālesi. ʻOku fēfē e māʻoniʻoni ʻa e Fālesi? ʻOku ʻikai ke feʻauaki ia, ka ʻoku sio kovi pē ia ki he finemātuʻa. ʻOku ʻikai ke tāmate ia, ka ʻoku tāufehiʻa pē ia ki hono ngaahi kaungāʻapi. ʻA ia ko e ngaahi meʻa ko ʻene ʻita ʻana ʻoku ʻosi lau pē ʻe Sīsū ko e tāmate. ʻOku ʻofa pē ia ki he kakai ʻoku ʻofa mai kiate ia. ʻOku ʻikai ke lava ia ke ʻofa ki hono ngaahi. So, ko e ngaahi meʻa pehē. Ko e ngaahi meʻa naʻe pehē ʻe Sīsū, kapau he ʻikai ke fakalaka atu hoʻomou māʻoniʻoni he māʻoniʻoni ʻa e Fālesi. Ko e meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula. Ko e taha ia e fakaʻilonga e moʻui ʻa e Kalisitiane, ʻoku sio fakafoki ki heʻene moʻui kimuʻa, pea ʻoku fehiʻa ia ki ai. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke u lea, ʻoku ou ʻilo ko kimoutolu e kakai lotu, ʻoku lahi hoʻomou nofo he ngaahi meʻa ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Paula, ʻi hono tauhi fakatuʻasino e lotu, lele fuʻu ʻaukai, Lele mo e fuʻu misinale, lele mo e hā e malanga, mo e fakaafe, mo e talitali hā fua e kavenga, mo e meʻa fakakalasi ʻaho, ngaahi pola ki he konifelenisi. Kātoa e ngaahi meʻa ko ē, ngaahi meʻa lelei pē ia. Kae ʻikai ke hū ha taha ki he langi koeʻuhi ko hono fai ʻo e ngaahi meʻa ko ia. Te tau hū ki he langi koeʻuhi he kuo liukava ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻetau moʻui. Sio ki he, ko hono kehekehe eni. Kapau ko e tokotaha koe kuo liukava koe ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi hoʻo moʻui, te ke fai pē e ngaahi meʻa ko eni. Ka ko e fai ke fakahāhā ki he kakai, pe ke sio mai ha taha maʻu. Ke fai fiefia pē koe e meʻa koeʻuhi he ko e fai koe ki he ʻOtua naʻa ne ʻofaʻi koe pea ne hanga ʻo liʻaki ʻene moʻui, liʻoa ʻene moʻui koeʻuhi ko koe. Ka ʻoku ʻilonga ʻetau kei fai fakatuʻasino e ngaahi meʻa ko eni, tau fesiosiofaki, fakavahavahaʻa, ʻoku ʻikai ke tau lava ke tau fai pē kitautolu e fatongia, fiefia pē, ka ʻoku ʻikai ke kau mai ha taha ki ai, fakafetaʻi pē, fiefia pē. Koeʻuhi ʻoku tau maʻu ʻe tautolu e faingamālie ke tau fai ʻe kitautolu ha ngaahi fatongia ʻo e lotu ke fakafiefia ki hotau ʻOtua. Ka mou sio ko e meʻa ni, ko e taha ia e ngaahi meʻa pau ko e fakaʻamu maʻu pē ʻe he kau Kalisitiane. ʻOku lava ʻe koe ʻo ʻaukai, ʻoku lava ʻe koe ʻo ikunaʻi ʻa hoʻo fiemaʻu e meʻatokoni. Ka ʻoku ke ʻilo e meʻa ʻoku totonu ke ke feinga ke ikunaʻi. Feinga ke ke ikunaʻi e angahala mei hoʻo moʻui. Feinga ke ke ʻau angahala. Ke ke hanga, ʻoku ou fakaʻamu ke tuku e ʻaukai ka mou ʻai ange ʻau angahala. He ko e kakai ʻoku nau ō mai talamai, fakamatala mai ʻenau ʻaukai, ʻoku haʻu pē mo e tāufehiʻa, mo e loto kovi, mo e, ʻoku teʻeki ai lava liukava ʻe he ʻEiki ia ʻa e moʻui ʻi loto. Ko e meʻa ʻoku fakaʻamu ki ai ʻa Paula. Sio fakafoki ʻa Paula ki heʻene moʻui, fehiʻa ʻaupito he meʻa naʻa ne fai. Neongo naʻa ne fai ia ko ʻene mateakiʻi ʻa e lotu tuʻasino ko ia. Ka naʻe mahino kiate ia, naʻa ne ngāue lahi ia ke taʻofi ki he huafa. Naʻe ʻikai ke kau ʻa Sīsū. Naʻe ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ia ai, ko e tukuange ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi hono Laumālie ke liliu ʻene moʻui. Mou ʻilo ko e ngāue ʻa e Kalisitiane ʻoku pehē, sio fakafoki ʻene moʻui. ʻOku fehiʻa ʻaupito ke kei ʻasi e ngaahi angahala ko ē naʻa ne faʻa nofo ai kuo hili ʻene moʻui. Pea naʻa mo e ʻaho kotoa pē ʻo ʻene moʻui ʻoku ngāue e Laumālie ʻo e ʻOtua ʻene moʻui ke ʻai ke mate e ngaahi holi kovi kotoa pē ʻa e kakano ʻiate ia. Sio, ko e fakaʻilonga ia ʻo e fakamoʻoni ʻa e Kalisitiane ki māmani, tau fakamoʻoni ʻa e kovi ʻo ʻetau moʻui kimuʻa. Kapau teʻeki ai ke fehiʻa koe ki hoʻo moʻui kimuʻa, tā naʻa ke haʻu pē koe ia ʻo afe mai ki he lotu, teʻeki ai te ke fakatomala koe. Haʻu koe ʻo maʻu e ngaahi lakanga ʻi he siasi, teʻeki ai te ke fakatomala koe, ke ke tafoki. Ke kole fakamolemole ki he ʻOtua hoʻo falala ki ho ivi, mo e ngāue, mo e lakanga, mo e poto. ʻOku totonu ke tau tafoki ʻo kole ki he ʻOtua ke tokoni mai. Ko e meʻa hono ua, mei he Ngāue vahe 26, ʻoku pehē ni, ko e fakamoʻoni ko ē ʻa e lotu ʻa Kalaisi ki he maama ko eni, ʻoku tau fakamoʻoni ko hotau liliu moʻui naʻe ʻikai fai ʻaki hotau ivi, ka naʻe fai ia ʻe he ʻEiki ʻiate kitautolu. Sio, ko ʻetau fakamoʻoni, ʻoku ʻikai ngata pē ʻetau fakamoʻoni ki hono kovi ʻetau moʻui kuo hili, ka ʻoku tau fakamoʻoni ko e liliu moʻui. ʻOku ʻikai ko ha meʻa naʻa ku pehē pē au he ʻaho, te u tafoki, te u tuku ʻeku konā, te u tuku ʻeku feʻauaki, ʻikai. Ko e liliu moʻui ko e meʻa naʻe fai he ulo e maama ʻa e ʻOtua ʻi hotau loto, pea liliu kava ʻetau moʻui. Fanongo ki he loto e meʻa naʻe hoko kia Paula ʻi he Ngāue vahe 16, vahe 26, veesi 12 ki he 23. Pea lolotonga ʻeku fai ʻa e meʻa ko ia, ʻa ia ko ʻene fakamatala eni ʻa Paula, lolotonga ʻene ʻalu ko ē hono fakatangaʻi ʻo e kau Kalisitiane. ʻOku ou fononga ki Tāmasikusi, ʻoku ou ʻalu maʻu e tuʻutuʻuni mo e fakangofua ʻe he houʻeiki taulaʻeiki ʻe tuʻi. Lolotonga ʻeku ʻalu, hoʻatā, naʻa ku sio ki ha maama naʻe ngingila ange ʻi he laʻā, ʻoku malama mai mei he langi, ʻo ne huluʻia au mo kinautolu naʻa mau fononga. Pea ʻi heʻemau tō kotoa pē ki he kelekele, naʻa ku fanongo ki ha leʻo ʻoku pehē mai ʻi he lea faka-Hepelū, ʻE Saula, ʻe Saula, ko e hā ʻoku ke fakatangaʻi ai au? ʻOku faingataʻa hoʻo ʻakahi he meʻa māsila. Pea u pehē ʻe au, ʻEiki, ko hai koe? Pea meʻa mai ʻa e ʻEiki, Ko au Sīsū, ʻa ia ʻoku ke fakatangaʻi. Ka ke tuʻu, tuʻu ki ʻolunga. He ko eni ʻa e meʻa kuo u hā ai kiate koe, ke u fakanofo koe ko e faifekau mo e fakamoʻoni ʻo e ngaahi meʻa kuo ke mamata ki ai, pea mo e ngaahi meʻa te u hā ai kiate koe ʻamui. Pea u fakahaofi koe mei he kakai ʻIsileli, pea mo e Senitaile, ʻa ia ʻoku ou fekau atu koe ki ai ke fakaʻā honau mata ke nau tafoki mei he poʻuli ki he maama, pea mei he puleʻia ʻe Sētane ki he ʻOtua, ke nau maʻu e fakamolemole angahala, pea mo ha tofiʻa ʻi he lolotonga ʻo e kakai kuo fakahaohaoa ʻenau tui pīkitai kiate au. Ko ia, ʻe Kingi ʻAkilipa, naʻe ʻikai te u talangataʻa ki he meʻa naʻe hā mai mei he langi, ka naʻa ku kamata tala ke nau fakatomala, pea tafoki ki he ʻOtua heʻenau fai e ngaahi ngāue ʻoku hoa mo e fakatomala, Pea u fua fai ʻi Tāmasikusi, pea hili ia ʻi Selusalema, mo e fonua kotoa ʻo Siutea, pea ki he Senitaile. Ko hono ʻuhinga ia naʻe puke ai au ʻe he kakai Siu ʻi he temipale, ʻo nau ʻahiʻahi ke tāmateʻi. Ko ia, ko e meʻa ʻi heʻeku taʻimālie tokoni mei he ʻOtua, kuo u kei tuʻu ai ʻo aʻu ki he ʻaho ni ʻo fai ʻeku fakamoʻoni ki he iiki mo e lalahi. Ka talaʻehai kuo u fakahā ha meʻa kehe, ka ko ia pē naʻe lau ʻe he kau palōfita mo Mōsese fakatouʻosi, ʻe faifai pea hoko ʻo pehē, ʻe ala feia ʻa e Mīsaia, pea ko e ʻuluaki ia ʻi he toetuʻu ʻo e pekia, pea te ne ongoongoa ʻa e maama ki he Siu mo e Senitaile fakatouʻosi. Folofola tonu hotau ʻEiki. Fakafetaʻi pē ki he ʻOtua. Kāinga, ko e fakamoʻoni ia ʻa e moʻui ʻa e Kalisitiane, ko e fakamoʻoni ʻa e Kalisitiane, ko hono liliu moʻui, ko e moʻui ʻa e Kalisitiane, ko e moʻui kuo liliu. Lau pē ki he himi ko ē naʻa tau lau ki he kamataʻanga, ʻa e himi ko ē naʻe haʻu mo Sīsū he lotu lelei, pea ko e veesi fakaʻosi ʻoku pehē, lotu kia Sīsū pea ʻamanaki ki he fakamolemole pea mo e liliu. Sio, ko e moʻui Kalisitiane, ko e moʻui ʻoku liliu. Ka ʻoku ʻikai ko ha liliu ia ʻoku pehē ko ha ngāue naʻa ku fai ʻe au. Kāinga, kapau naʻa ke liliu pē koe hoʻo moʻui pē, kapau naʻe liliu koe ʻe ha tangata faifekau ʻo aʻu pē kiate au, kapau ko au kuo liliu hoʻo moʻui, te ke toe foki pē koe ki ho tōʻonga muʻa. He ko e liliu moʻui ia ko e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Meʻa ko ē naʻe fai naʻe sio kia Paula. Sio, naʻe ʻi ai e ʻaho ia naʻe ulo mai e maama ʻa e ʻOtua kia Paula, talamai naʻe lolotonga ʻene fononga, malama mai mei he langi ʻo huluʻia. Kāinga, ko e ʻuhinga pē, ko e meʻa moʻoni naʻe hoko ia kia Saula. ʻOku ʻikai ke toe hoko ha meʻa pehē kiate kitautolu kotoa pē, kapau ʻe hoko kiate koe, fakafetaʻi. Ka ko e meʻa ʻoku lau ko ē kia Sīsū ko ē kia Nikotīmasi, Nikotīmasi, kuo pau ke ke fanauʻi foʻou koe mei ʻolunga. Sio, ko e fanauʻi foʻou pē ʻi māmani, fakakaukau atu ʻa Nikotīmasi ko e ngāue te ne fai pē ʻe ia ʻi māmani, ko ʻene ʻalu ʻo toe hū ki he manava ʻene faʻē, ke toe fanauʻi ia, ke toe fanauʻi foʻou ia. Ka naʻe fakahinohino ʻe Sīsū ki ai ʻoku ʻikai. Ko ha ngāue ʻoku fai ʻe koe. Ko e ngāue ʻoku fai ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua, hangē ko e angi ʻa e matangi. Ke sio pē koe ki he angi ʻa e matangi, ka ʻoku ʻikai ke ke sio koe ki he matangi. Ke sio pē koe ʻoku ngāue e ʻuluʻakau. Pea ʻoku ʻikai te ke ʻilo koe pe ko ʻene haʻu mei fē, ko ʻene ʻalu ki fē. ʻOku pehē e ngāue ʻa e Laumālie ʻi heʻetau moʻui. Ko e ʻOtua ē, pea ko e meʻa ʻoku mou ʻilo ʻa e ongoongolelei he meʻa ko eni. Talamai ʻe Sīsū kiate kitautolu ʻi Luke vahe 11 veesi 13. Kapau ʻoku tau ʻilo ʻe tautolu kakai kovi ko kitautolu ke foaki meʻaʻofa lelei ki heʻetau fānau, huanoa ʻetau Tamai Hēvani ʻene fakaʻamu ke foaki kiate kitautolu ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. Pea te ke kole ki he ʻOtua ke ʻomai hono Laumālie Māʻoniʻoni ke liliu ʻaki hoʻo moʻui, te ne foaki kiate koe. Ko ʻetau Tamai ʻofa, ko e meʻa ʻoku ne fakaʻamu ke fai, ʻoku ne fakaʻamu ke fakaulo e fuʻu maama ko eni ʻi hotau loto. Talamai ʻe Paula ʻi he 2 Kolinitō vahe 4, ko e ngāue ko ē naʻe fai ko ē ʻe he ʻOtua he fakatupu ʻene folofola ke maama mai. Ko e ngāue tatau ʻoku fai ʻe he kosipeli ʻi hotau ngaahi loto. ʻOku folofola e ʻOtua ʻi hotau ngaahi loto ke ulo ha maama he loto poʻuli. Pea fakaulo e fuʻu maama ko ē. Naʻe ulo mai e maama ko ē kia Saula mei tuʻa, pea ulo ʻi hono loto. Pea folofola ʻa Sīsū, talaange pē, he ʻoku haʻu maʻu pē ʻa e ʻEiki ʻo fakanofo kitautolu. Ne fakanofo ʻa Paula ko ʻene faifekau mo e fakamoʻoni. Kāinga, ko kitautolu, ʻoku ui kitautolu ko e kau faifekau mo e kau fakamoʻoni. Ko e faifekau, e foʻi lea faifekau, ko e foʻi lea sevāniti ia. Ui kitautolu ko e kau sevāniti. Ko e ʻuhinga e faifekau, Sīsū, ko hoʻo fekau ʻoku mau ngāue ai. Ko e faifekau ko e tokotaha ʻoku ne fai e fekau ʻa Sīsū. ʻOku fekau ʻe Sīsū ke moʻui ʻiate ia, pea ʻoku moʻui ʻi he folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e ngāue, ko e Kalisitiane kotoa pē ʻoku fakanofo kitautolu ke tau fai e fekau ʻa Sīsū, ke tau talangofua ki he fekau ʻa Sīsū, pea ke tau fakamoʻoni ki he kakai kotoa pē. Ko e kakai kitautolu kuo liliu moʻui ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sio ki he ngaahi meʻa naʻe mamata ki ai. ʻE talaange ʻe heʻene folofola ange ʻa Sīsū ki ai, ʻe toe ʻi ai mo e ngaahi meʻa te ke mamata ki ai ʻamui. ʻA ia, kuo ulo mai e maama pea ne hanga ʻo fakanofo kitautolu ko e kau faifekau ʻa e ʻEiki. Sio, ko e meʻa ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu. Pe te ke ʻalu ko e faifekau he siasi pe ʻikai. Ko koe ko e faifekau ko e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi hono fakanofo koe ʻi hono fanauʻi foʻou koe mei ʻolunga. Pea ʻoku tonu ke ke fai pē ko e ngāue faifekau ki hoʻo kiʻi fāmili, ko hoʻo potungāue ia. Vahevahe folofola mo hoʻo kiʻi fānau pe ko e fanga kiʻi makapuna, ʻai ke nau lauloto e folofola ʻa e ʻOtua, lau he ʻaho kotoa pē, sio. He hāʻele mai e ʻOtua ʻo fakanofo ʻa Paula ko ʻene faifekau, pea tala ʻa e ngāue kuo ne ui ia ki ai, ko ʻene ngāue ke fakahaofi ʻa e kakai ʻIsileli mo e Senitaile, ke fakaʻā honau mata ʻo fakatafoki mei he poʻuli ki he maama, mei he pule ʻa Sētane ki he ʻOtua, ke nau maʻu e fakamolemole angahala pea ʻi ai hanau tofiʻa ʻi he langi. Kāinga, ko e fakaʻamu ke fakapapauʻi, ke fakapapauʻi ʻoku ʻi ai ho tofiʻa he langi. Ko e ngāue naʻe tuku kia Paula, ko e ngāue tuku ki he Kalisitiane kotoa pē, ke tau hanga fakatafoki e kakai ʻo ʻave kinautolu ki he langi. So kapau te ke fai te veu ko eni, ke ʻilo, kapau te ke mate, te ke ʻalu ki he langi. ʻOku ke ʻilo fēfē te ke ʻalu ki he langi? Tokolahi ʻoku nau pehē mai pē nautolu ʻio, ka ko ʻenau ʻuhinga pē nautolu, loto pē nautolu, fai mo nau mate, tokua kae toki tuʻutuʻuni ʻe he ʻOtua. Ko e tokolahi kau faifekau mo e kakai Uēsiliana, ʻoku ʻikai ke nau ʻilo, nau talamai ko ē nautolu ʻe toki tuʻutuʻuni pē ʻe he ʻOtua heʻenau mate. Kāinga, te ke ʻalu koe ki heli kapau ko hoʻo fakakaukau ia. Ko e ʻuhinga hoʻo fai pehē, he ʻoku ke kei falala koe ki hoʻo ngāue, ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai te ke ʻilo pau ai. He ʻoku ke falala ho lakanga, ʻoku ke falala hoʻo ngāue, ʻoku ke falala he lelei ʻaʻau. Pea kapau ʻe pehē, ʻikai pē te ke aʻusia ʻe koe fakapapau ko ē ʻoku ʻi ai hao tofiʻa he lotolotonga ʻo e kakai haohaoa, fakahaohaoa heʻenau tui pīkitai kiate au. Sio ko e meʻa ē. Ko e tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e lava ʻilo, talamai ʻe Sīsū, kapau te ke tui pīkitai ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, te ke maʻu e moʻui taʻengata. So, ko e anga e kau faifekau mo e kau sasautau ʻi liliu ʻo pehē, kapau te ke tui, ʻe toki vakai pē hoʻo mate. Mou sio ki he hū mai ʻa Sētane mo e loi. Ko e ngāue, ko e Kalisitiane, ko e kakai ʻoku nau ʻilo pau. Sio, ʻoku ʻi ai ʻetau himi, ʻoku ʻikai ke faʻa lava hiva, ma ko e 626, ma ko e fiu pehē. ʻOku ʻi ai e monūʻia siʻi Kalisitiane. Ko ʻene ʻilo ka pekia, kuo tō moʻona ha tofiʻa he langi. Ko e meʻa ʻoku fakamatala ki ai ʻa Paula. Fakanofo ia ko e faifekau mo e fakamoʻoni. Koeʻuhi ke lea ki he kakai, ke nau hiki mei he poʻuli ki he maama, ke nau hiki mei he pule ʻa Sētane ki he pule ʻa e ʻOtua, ke nau maʻu e fakamolemole angahala pea fakahaohaoa ʻenau tui, ko e kau maʻu tofiʻa he lotolotonga e kakai fakahaohaoa ʻenau tui he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kāinga, mou sio ki he fakapapauʻi e moʻui. ʻOku ʻikai ke makatuʻunga ʻetau fakapapauʻi ʻetau moʻui, ʻetau ngāue, makatuʻunga ʻetau fakapapauʻi. Pea naʻa mo tali ʻa Sīsū, ʻoku ʻikai ke tokolahi ʻoku nau pehē, ʻō, ʻio, kuo ʻosi tali ʻa Sīsū. Naʻa ke ʻilo naʻe ʻalu atu ʻa Sīsū kia koe hoʻo tali pe ʻikai? Naʻa ke ʻilo, naʻa ke sio kia Sīsū kuo haʻu kiate koe, hoʻo tali. ʻOku ʻikai ko hoʻo tali ʻa Sīsū te ke ʻalu ai ki he langi. He ʻoku ʻikai te ke ʻilo ʻe koe pe naʻe haʻu ʻa Sīsū kiate koe pe ʻikai. Ko Sīsū kuo ne pekia ʻo ʻave ai ʻa ʻeku hia. Ko hono ʻuhinga pē taha ko e fakapapauʻi ʻo e ʻalu ki he langi. Ko Sīsū kuo ne pekia ʻave ai ʻeku hia. Ko e kosipeli ia. Naʻe pekia ʻa Kalaisi koeʻuhi ko ʻeku ngaahi angahala. Pea telio ia ke tanu ai hoku ʻAtama motuʻa, hoku tangata motuʻa. Pea fakatoetuʻu ia koeʻuhi ke u fai ʻaki ha moʻui foʻou. Ko e meʻa ʻoku ʻuhinga lava ai ke fakaʻā hotau mata mei he poʻuli, ʻoku fakapoʻuli ʻaki kitautolu ʻe he tēvolo. Lava ai ke hiki, fakatauʻatāina kitautolu mei he pule ʻa Sētane. Kāinga, ko e pule ʻa Sētane, tau kei fai angahala. ʻUhinga ʻetau kei nofo he angahala. Pule ʻetau moʻui ʻatautolu ʻe Sētane. ʻOku ʻikai ke tau lava tukulolo. ʻOku ʻikai ke tau lava fakaʻakiʻakimui. ʻOku ʻikai ke tau lava ke tuku, ʻoku te tangi ke tuʻu ʻata. So ko e taha e ngaahi meʻa. Tangi ke tuʻu pē ʻete fakakaukau. ʻOku ʻikai te ke hanga te lava ke tukuange ʻete moʻui. Ke tuku ʻete moʻui ke mole. So ko e meʻa naʻe hoko kia Paula. Ko ia naʻe tala ʻe he ʻEiki kia Paula ʻa e ngaahi faingataʻa ʻe fekuki mai. Mālie ʻa Paula naʻe kamata leva ʻene ʻalu ʻana ia ʻo fai e ngaahi malanga. Kamata ʻene tala e fakatomala, nau tafoki ki he ʻOtua. Sio ko e ngāue Kalisitiane, ko hono malangaʻi e fakatomala. Meʻapango, hangē pē ko e meʻa ʻoku tau pehē te tau toutou lea pē ki ai. Ko e meʻapango, ko e meʻa ʻoku hoko ko ē ʻoku hū mai ki he ngaahi siasi tali e fakasōtoma. Ko e lahi taha e ngaahi siasi kau ki ai kau Tonga ʻi muli. Pea naʻa pē mo hotau siasi pē ko eni Tonga ni. Fanongo ange he ʻaho ni pe te ke fanongo ʻoku malangaʻi e fakatomala homou falelotu pe ʻikai. Fai pē kiʻi ʻai mālie ia mo e ʻai meʻa foʻofoʻou. Mou sio ki he meʻa ko e Kalisitiane ʻoku ʻalu ʻo tala ke nau fakatomala. Tafoki ʻo toko, ko hono ʻuhinga foki ʻoku ʻikai ke toe malangaʻi e fakatomala he ngaahi siasi tali e fakasōtoma. Koeʻuhi ʻoku ʻikai ke toe tui e kakai ʻoku ʻi ai ha angahala. Mou sio ki he lohiakiʻi tautolu ʻe he tēvolo tokua, ʻō, ko e foʻi angahala pē taha ko eni te tau hanga ʻo tali, ʻikai ke tau tali tautolu e kau angahala. Ko e loi. ʻOku ʻikai ke toe angahala, ʻoku ʻikai ke toe tui e ngaahi siasi Metotisi Nuʻusila, Uniting, Metotisi ʻAmelika. ʻOku ʻikai ke nau toe tui nautolu te ʻi ai ha angahala ke tau fakatomala, pea ʻoku ʻikai ke nau toe malangaʻi nautolu e fakatomala. Mou sio ki he fakaʻilonga e Kalisitiane. Mou fakatomala, tafoki ki he ʻOtua. Pea mou fai e ngaahi ngāue ʻoku hoa mo e fakatomala. Mou sio ki he ngāue hoa mo e fakatomala, sio fakatomala kia Sakeasi. Naʻe tuʻu ʻa Sakeasi ʻo tala ki he kakai kotoa pē, ka naʻe ʻi ai ha meʻa naʻa ku toʻo mei ha taha te u fakafoki ʻo liunga ua, liunga tolu, liunga fā. Ko e fakatomala ia ʻoku fua ia heʻetau moʻui, ʻasi heʻetau moʻui. Ko e ngaahi ngāue lelei ko ē ʻoku tau fai, ʻoku ʻikai ko ʻetau fai ʻatautolu koeʻuhi ko kitautolu, ʻoku tau fai ʻatautolu koeʻuhi kuo liukava ʻe he ʻEiki. Kuo veteange ʻetau moʻui mei Sētane, ʻoku ʻikai ke tau toe fai ʻatautolu koeʻuhi ke fakafiefiaʻi pē kitautolu. Ka ko e ʻai pē koeʻuhi ke sio mai hai mai kuo lava meʻa. Mole ke mamaʻo. Tau fai ʻetautolu e ngaahi meʻa ʻoku tau ʻofa ki ai. Ko e fakaʻosi leva, ʻo fakamoʻoni ʻetau moʻui faka-Kalisitiane he ʻao ʻo māmani, ko ʻetau fakaʻamu ke tui ʻa māmani ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sio, ko ʻetau moʻui ʻa e Kalisitiane, Kalisitiane moʻoni ʻoku ne sio ki heʻene moʻui kuo hili pea fehiʻa ki ai. ʻOku ne fakamatala ko ʻene moʻui he lolotonga ni, ʻoku ʻikai ko e meʻa naʻa ne fai ki heʻene moʻui, ko e meʻa naʻe fai ʻe he ʻEiki ki heʻene moʻui. ʻA, mou sio ko e meʻa ko hono ʻuhinga pē ke te loto lahi, ke te lea he ngaahi meʻa kotoa pē, lea ki he kakai ke fakatomala, ki he kakai fakasōtoma, ko e ʻuhinga he ko hoto fakamoʻui naʻe fai mei ʻolunga. Kapau ko e fakamoʻui ko ē naʻe fai pē ʻe ha tangata, pe ko ha faifekau, pe ko au, te ke ilifia koe ke lea he ngaahi meʻa ko eni, he te ke ʻatu ʻe he ʻOtua ha ivi, te ke maʻu koe ʻa e ivi fakanofo ko ē naʻe fai kia Paula. Ka sio ko e fakamoʻoni ʻa e Kalisitiane, ʻoku ʻikai ngata pē heʻetau fai ke ʻilo kuo liliu ʻetau moʻui, ka tau fakaʻamu ke liliu mo e moʻui ʻa e kakai kotoa pē. Ko e veesi 24 ki he 32 ʻo Ngāue vahe 26, fanongo kau lau atu. Pea ʻi heʻene fakamatala pehē naʻe ʻioho ʻa Fesitō, ʻE Paula, kuo ke faha, ko e ʻatunga ē hoʻo faʻa lau tohi, ko e fakaʻau ke faha. Ka pehē ʻe Paula, Fesitō, tapu mo e feituʻu na, ʻoku ʻikai te u faha. Ko e ngaahi meʻa ʻoku ou puʻaki ko e ngaahi tala ʻo e moʻoni mo e fakapotopoto. He ʻoku meaʻi ʻe he tuʻi e ngaahi meʻa ni, pea ʻoku ou ʻāsili faingofuaʻia ke lea kiate ia koeʻuhi ʻoku ou pehē, ʻoku ʻikai hano momoʻi meʻa ʻe taha ʻe ʻufi kaua kiate ia he talaʻehai ko ha meʻa ia naʻe fai ʻi ha tuliki. ʻE Kingi ʻAkilipa, ʻoku ke tui ki he kau palōfita? ʻOku ou ʻilo ʻoku ke tui ki ai. Pea meʻa ʻa ʻAkilipa kia Paula, Tā ʻoku ke lau ʻapē ʻe faingofua ʻo liliu au ko e Kalisitiane? Fakatali ʻe Paula, Pe faingofua pe faingataʻa, tauange mo e ʻOtua ke ke hoko, ʻikai ko koe pē ka ko kinautolu ni kotoa pē ʻoku fanongo kiate au he ʻaho ni, ke mou hoko ʻo tatau mo au, tuku kehe pē ʻa e ongo seini ni. Pea tuʻu e tuʻi mo e kōvana, Pelenaise foki mo e haʻohaʻonga, pea kuo nau tutuku naʻa nau fealēleaʻaki ʻo pehē, ʻOku ʻikai fai ʻe he siana ni ha meʻa ʻoku hoa mo e mate, pe ko e nofo pōpula. Pea meʻa ʻa ʻAkilipa kia Fesitō, Ne mei tukuange ʻa e siana ni, ʻo ka ne taʻeʻoua ʻene unga kia Sisa. Folofola tonu hotau ʻEiki. Fakafetaʻi ki he ʻOtua. Mou sio ki he ngāue Kalisitiane. Tatau ai pē pe ko e tuʻi, pe ko e kau kōvana, pe ko e ke ilifia ʻi hono uki e moʻui e kakai ke nau tafoki ʻo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakaʻamu ʻa Paula, fakaʻamu ʻa e Kalisitiane kotoa pē. Te fakaʻamu kita, ngaahi polokalama ko eni ko hono taumuʻa pē, te fakaʻamu ʻe fakatafoki ai hoʻomou moʻui ʻe kimoutolu ʻoku mou fanongo polokalama ko eni he taimi kotoa pē. Ke tau kau fakataha tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi pea fakahaohaoa ʻetau tui ko ia ko e kakai kuo maʻu tofiʻa ʻi he langi. Koeʻuhi he kuo fakahaohaoa hotau tui ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi mo hono taʻataʻa. Sio ko e meʻa ia ʻoku mahuʻinga. ʻOku ʻikai ko haʻatau ngāue, ka ko e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻetau moʻui, hono fakahaohaoa ʻetau tui ʻaki hono taʻataʻa. Pea ko ʻetau fakaʻamu ia ke fakatafoki e kakai ke nau tafoki ʻo maʻu moʻui. Kae fakaʻamu pē ke tau fakaʻosi pea tau manatu ke tau hūfia hotau puleʻanga ni. Tuʻunga lolotonga ko eni, hūfia e tuʻunga ko eni, fiemaʻu ke ʻi ai ha palēmia hotau fonua. Tau kole ki he ʻOtua ke ʻomai ha taha feʻunga mo e lakanga ko eni. Ka mou meaʻi, ko e kau kōvana ko eni mo e fuʻu kakai naʻa nau fanongo kia Paula naʻe ʻikai ke nau Kalisitiane. Nau ʻi heli kinautolu. Ko Paula, ʻoku ou ʻilo ʻoku ʻi he langi. Mou sio ki he mahuʻinga e meʻa ko ia. Naʻa nau kau nautolu kau fakalaulaukau, talamai naʻa nau haʻu mo honau ngaahi teunga. Ko e meʻa mahuʻinga pē ʻetau poleʻi puleʻanga mo e kakai kotoa pē, kimoutolu kau maʻu lakanga he fonua, maʻu lakanga he siasi. Mou ʻilo fakapapauʻi hoʻomou moʻui te mou ʻalu ki he langi. Mou hoko ko e kau Kalisitiane, mou tafoki ʻo tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻoku ngāue hono taʻataʻa ke fakamāʻoniʻoniʻi hoʻomou moʻui he ʻaho kotoa pē. ʻEiki, ʻoku mau kole kiate koe ke pehē mo homau fonua, ʻa e Tama Tuʻi ʻa Tupou Ono, mo e Taʻahine Kuini, mo e Fale ʻo Tupou, mo hūfia e puleʻanga, mo e kau kapineti, mo e kau Fale Alea, kau taki e fonua, kau taki lotu, mo e ngaahi fāmili kotoa pē. ʻEiki, ko ʻemau fakaʻamu hangē ko eni. Talanoa ʻa Paula, e moʻui ʻa e Kalisitiane, ke hiki kimautolu mei he poʻuli ki he maama fakahaohaoa ʻa e ʻAfiona. Ke fakatauʻatāina kimautolu mei he ngaahi haʻi ʻa Sētane, koeʻuhi kae haʻi ʻa kimautolu e ʻofa mo e māʻoniʻoni ʻa e ʻAfiona. Pea ke fakahaohaoa ʻemau tui ʻaki ho taʻataʻa, ke mau kau he maʻu tofiʻa ʻi he langi. ʻEiki, ko e hā hano ʻaonga ki he tangata ke maʻu ʻa māmani kae mole hono laumālie? Fakaʻamu ia, ʻEiki, ʻa e Kalisitiane kotoa pē. Ke ʻoua te mau maʻu ʻe mautolu ʻa māmani mo hono ʻū mālie mo hono ʻū kakala. Ke pehē ke mau maʻu ʻe mautolu ʻa e ʻAfiona, tuku ke mau moʻui ke mole, koeʻuhi ko koe. Ke fai hono fakahaohaoa ʻemau moʻui ʻo taau mo hēvani. ʻIa Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Kāinga, tau fakafetaʻi ki he ʻEiki koeʻuhi ko e faingamālie e polokalama ni, fakamālō lahi Katalina Tohe mo e fale ni. Fakamanatu ai pē ʻetau ʻōlita fakafāmili. Kāinga, pongipongi mo e efiafi, pe ko e pongipongi pe ko e efiafi, tānaki mai e kiʻi fānau ʻe koe ko e faifekau koe ʻa Kalaisi. Fai ʻe koe lotu ʻi homou ʻapi. Vahevahe folofola, mo lau e folofola. Pea ʻai ke tau ʻau angahala. Tuku e ʻaukai ia mo e maumau taimi, ka ke kai koe ke ke moʻui, ka ke ʻau angahala. Ke toʻo e angahala mei heʻetau moʻui, ke tāmateʻi e angahala mei heʻetau moʻui. Lau ha vahe ʻe fā ʻo e Tohi Tapu, ʻaho kotoa pē ke ʻosi e Tohi Tapu hoʻo lau. ʻOku ou ʻofa lahi atu kiate kimoutolu kotoa pē, mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tuʻa ʻofa atu.